Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutan pembahasan yang kemarin, wal fi'lu. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'na bi bi'ulumi fid darin min rabbil alamin. Wal fi'lu darbani. Dan bermula fi'il darbani itu dua pembagian. Mabniyun, pertama mabni awal aslu, dan bermula dengan mabni itu asal. Berarti fi'il itu bagi dua. Yang pertama mabni itu dinamakan asal, mu'rabun dan mu'rab, wawal far'u, dan dianya mu'rab, al far'u itu cabang. Berarti kalau fi'il mabni itu merupakan asalnya dan mu'rab itu merupakan cabangnya. Wal mabniyu naw'ani, dan bermula mabni naw'ani itu dua pembagian. Ahaduhuma, bermula salah satu keduanya, al-fi'lul madhi, itu fi'il madhi, wabinahu 'alal fadhi, dan bermula binanya fi'il madhi itu di atas fathah. Berarti fi'il madhi dibina di atas fathah. Mana contoh? Daraba dibina di atas fathah, tiada mahal bagi i'rab. Illa idza tasala bihi wa ul jama'ati fayudammu nahu darabu. Illa, kecuali, idza tasala bihi, kecuali bersambung dengannya fi'il madhi wawul jama'ati oleh waw jama', fayudammu, niscaya maka didumahkan akannya fi'il madhi. Nahu sumpama darabu. Darabu berarti dia ketika bersambung fi'il madhi bersambung dengan waw jama', maka dibina di atas dumah. Awit tasadabi dhamiru raf'in mutaharriqin fa yusakkanu, atau ittasala bihi bersambung dengannya fi'il madhi dhamiru raf'in, dhamir oleh dhamir rafa' mutaharrikin yang berharkat, yusakkanu, maka disukunkan akannya fi'il madhi. Nahu, bermula demikian tuh seumpama darabtu. Berarti darabtu asal kata daraba. Asal kata daraba, sini darabtu, asal kata daraba. Maka dia kalimat fi'il madhinya, dia ketika bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrik yang berharkat, mana dhamir rafa' mutaharriknya? Itunya. Maka fi'il madhinya dibina di atas sukun. Ketika kita i'rab darabtu, fi'il dan fa'il, darabtu fi'il madhi dibina di atas sukun karena bersambung dengan tu dhamir barid muttasil. Tu dhamir barid muttasil dibina di atas dhammah pada mahal rafa' menjadi fa'il daraba ya. Dan darabna juga sama, arti yang banyak dan darabnya itu berarti dibina di atas sukun. Apa alasannya? Kenapa dia bisa berubah jadi dibina atas sukun? Yang asalnya kan dibina atas fathah, karena dia bersambung dengan dhamir rafa' yang berharkat. Wasani al-fi'lul amri wa binahu 'ala sukuni nahu idrib wa idribna. Dan bermula yang kedua, dan bermula yang kedua itu fi'il amar. Berarti fi'il yang fi'il yang mabni ada dua. Yang pertama fi'il madhi, yang kedua fi'il amar. Fi'il madhi yaitu asal-asalnya dibina di atas fathah, kecuali dia tidak dibina atas fathah. Satu, kalau dia bersambung dengan waw jama' maka ditumahkan. Kalau fi'il madhi bersambung dengan dhamir berharkat, dhamir rafa' yang berharkat, maka dibina di atas sukun. Sekarang fi'il amar. Fi'il amar wa binahu 'ala sukuni, dan bermula binanya fi'il amar 'ala sukuni itu di atas sukun. Nahu, bermula demikian tuh seumpama idrib dan idribna. Idrib dan idribna itu merupakan dibina di atas sukun, ujungnya sukun. Illa idza tasala bihi dhamiru tasniyati aw dhamiru jam'in mudakkarin aw dhamiru annasatin khatabati fa'ala hathun nuni nahu idriba, idribu, dan idribi. Illa idza tasala bihi, kecuali
idza tasara bi apabila bersambung dengannya fi'il amar dhamirul tasniyati oleh dhamir tasniyah au dhamiru jim'i mudzakkar atau dhamir jamak mudzakkar au dhamiru muannatsatil mukhatabati atau oleh dhamir muannas mukhatabah. Fa'ala hadfun nuni niscaya maka habis di atasnya yaitu buang nun. Berarti fi'il amar kan dibina di atas sukun asal-asalnya. Baru dia tidak dibina di atas sukun satu kalau bersambung dengan dhamir tasniyah atau dengan dhamir jamak mudzakkar atau bersambung dengan dhamir muannas mukhatabah, maka dia harus buang nun. Mana contoh? Idriba. Asal kata itu idribani. Idribu, idribuna. Idribi itu di ujungnya ada na. Ada idribina di ujung. Maka ketika dia fi'il amarnya ini idriba bersambung dengan dhamir tasniyah. Idribu bersambung dengan dhamir jamak mudzakkar. Idribi bersambung dengan dhamir muannas mukhatabah. Maka semua ketiga-ketiganya ini dibina di atas buang nun. Nunnya dibuang. Wa illal mu'talli dan kecuali fi'il mu'tal wa ala hadfu harfil 'illati. Maka di atasnya itu buang huruf ilat. Nahu ikhsya, waghzu dan irmi. Berarti kalau misalnya fi'il yang mu'tal maka dia dibuang huruf ilat. Binanya buang huruf ilat. Contoh apa? Ikhsya. Asal kata ikhsya itu ada alif di ujungnya. Huruf ilatnya apa? Huruf ilatnya alif. Ighzu itu di ujungnya sebenarnya ada waw. Tapi wawnya dibuang. Kenapa? Karena fi'il amar. Irmi juga sama. Irmi merupakan fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal waw. Tapi kenapa di sini tidak ada wawnya? Maka wawnya itu dibuang. Maka dia kenapa alasan? Karena dia merupakan fi'il amar. Fi'il yang mu'tal lah. Fi'il mu'tal. Berarti dapat kita ambil kesimpulan pada pembahasan kali ini fi'il dibagi dua. Yang pertama mabni. Mabni merupakan asal. Yang kedua mu'rab. Mu'rab merupakan cabang. Yang pertama mabni. Mabni ini ada dua pembagian, yaitu pertama fi'il madhi, yang kedua fi'il amar. Fi'il madhi itu asal-asalnya dibina atas fathah. Dia tidak dibina atas fathah kalau bersambung dengan waw jamak, maka didumahkan. Kalau dia bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrik, dhamir rafa' yang berharkat, maka dia disukunkan. Contohnya darabtu. Contoh bersambung dengan waw jamak, contohnya darabu. Yang kedua fi'il amar. Fi'il amar itu asal-asalnya dibina di atas sukun. Contohnya apa? Idrib dan idribna. Baru dia tidak dibina di atas sukun kalau bersambung dengan dhamir tasniyah, maka dia buang nun. Contohnya apa? Idriba. Atau dia bersambung dengan dhamir jamak mudzakkar, maka juga dibuang nun. Contohnya idribu. Atau dia bersambung dengan dhamir muannas mukhatabah, maka juga dia dibuang nun. Contohnya apa? Contohnya idribi. Dan yang terakhir fi'il amar, bila dia merupakan fi'il yang mu'tal, maka binanya buang huruf ilat. Apa contohnya? Ikhsya. Ikhsya buang huruf ilat alif. Ighzu buang huruf ilat waw. Dan irmi buang huruf ilat waw. Irmi buang huruf ilat ya. Irmiyah ya, berarti alif waw ya. Seperti itu. Ini mungkin ini dapat kami sampaikan. Insyaallah lanjutan kita akan bahas tentang masalah yang kedua, mu'rab.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.